Zoo os, nyob zoo rau cov phooj ywg hnub tshiab na. Hnub no ces kuv pom lawv tuaj khwv nyiaj, lawv tuaj txo ceg ntoo siab siab saum no, kuv thiaj los tso nej saib. Lawv txoj kev tuaj khwv nyiaj mas tsis yooj yim li os. Nej saib seb lawv nce ntoo siab mus no. Nej saib seb nce ntoo siab npaum li qhov kuv rub no na. Nce ntoo puag saum no ntov los. Kuv nyob deb tsawv ces xoo los tsis tshua pom qab. Saib os, lawv ntov nws vau. Ua lawv txaus ntshai heev no. Nce ntoo siab thiab txo tej cov ntsis ntoo no coj los muag na, lawv laij pes mev na. Cov no ces yog Suav yuav na. Txoj kev khwv nyiaj mas tsis yooj yim li os lawm, nej saib seb. Lawv nce ntoo siab mus no txo ceg muag, ces los pais rau sab tim no. Hav zoov ntsuab xiab kho siab zim xwb na. Hnub no ces kuj pom dias tias tshav tshav ntuj na yom, ces thiaj thaij tau pom tshiab tshiab li qhov uas nej pom nws no. Ho kuv tig rau sab tod ces nws sab hnub tuaj lawm ces thiaj pom tshiab tshiab na. Tom no ces yog wb lub hab no. Puag tom no, tom no ces yog wb lub hab. Sab pem no ces sab hnub tuaj ces kuv thaij li no rau tod ces thiaj pom tsis tshua tshiab. Txaus ntshai dhau, tseem tib tug ceg xwb los tseem txo tas zog thiab lawm. Keej tiag tiag li hos. Nej saib zoo nej thiaj pom na, qhov saum no, rau qhov tias nyob deb no tsom ces tsis pom. Txo tag nrho lub ntsis uas nws nyob ntawd na, ces tshuav ob lub ntsis nyob sab tom ntej xwb. Lub nws nyob ces nws txo tag nrho li os. Keej tiag tiag li, nej saib saib cov ntoo no na, siab npaum no lawm.